Normally, the performer of the action or the agent comes first and is made the subject of the verb, and then we use the active form of the verb. The other person or thing is made the object of the verb. Consider their examples. The boss invited her to the party. The construction company in Station Road employs 300 people. However, if you want to focus on the person or thing affected by the action, you make the person or thing the subject of the sentence and use the passive voice. She was invited to the party by the boss. 300 people are employed by the construction company in Station Road. When should we use the passive voice in preference to the active? We often prefer to use the passive voice when 1. We don't know what the agent is. Example, I don't know what it is, but pet my pet rabbit has been let out. I had the feeling that I was being followed. Instead of I don't know what it is, but someone has let out my pet rabbit. I had the feeling that somebody was following me. 2. When it is obvious to the listener or reader who the agent is. Example, I had been instructed to remove all the ashtrays. She discovered that she was being paid less than her male colleagues. Instead of my boss had instructed me to remove all the ashtrays, she discovered that the firm was paying her less than her male colleagues. 3. When it is not important to know what the agent is. Example, do you want a lift? No, thanks. I'm being picked up. Instead of, do you want a lift? No, thanks. Someone is picking me up. When the agent has already been appointed. Example, in the next session of Parliament, new law will include a meet at stopping domestic violence. Instead of in the next session of Parliament, the government will introduce new laws aimed at stopping domestic violence. 5. When people in general are the agents. Example, all the Beatles records can be borrowed from the central library. Instead of you can borrow all the Beatles records from the central library. Biasanya, pelaku tindakan atau agen didahulukan dan dijadikan subjek dari kata kerja dan kemudian kita menggunakan bentuk aktif dari kata kerja. Orang atau benda lain dijadikan objek verba. Pertimbangkan contoh-contoh ini. Bos mengundang ke pesta. Perusahaan konstruksi di stasiun Road memperkerjakan 300 orang. Namun, jika Anda ingin fokus pada orang atau benda yang terpengaruh oleh tindakan tersebut, Anda menjadikan orang atau benda itu sebagai subjek kalimat dan menggunakan kalimat pasif. Dia diundang ke pesta oleh bos. 300 orang dipekerjakan oleh perusahaan konstruksi di stasiun Road. Kapan kita harus menggunakan kalimat pasif daripada aktif? Kita sering lebih suka menggunakan kalimat pasif ketika 1. Kami tidak tahu siapa agennya. Contoh, saya tidak tahu siapa yang melakukannya, tetapi kelinci peliharaan saya telah dilepaskan. Rasakan bahwa saya sedang diikuti. Alih-alih, saya tidak tahu siapa yang melakukannya, tetapi seorang telah melepaskan kelinci peliharaan saya. Aku merasa ada yang mengikutiku. 2. Ketika jelas bagi pendengar atau pembaca siapa pelakunya.
Contoh, diinstruksikan untuk membuang semua nampan abu. Dia menemukan bahwa dia dibayar lebih rendah dari rekan-rekan prianya. Bos saya telah menginstruksikan saya untuk menghapus semua nampan abu. Dia menemukan bahwa perusahaan itu membayarnya lebih rendah daripada rekan prianya. 3. Ketika tidak penting untuk mengetahui siapa agennya. Apakah Anda ingin tumpangan? Tidak, terima kasih, saya dijemput. Apakah Anda ingin tumpangan? Tidak, terima kasih. Seseorang. 4. Ketika agen telah disebutkan. Di sesi parlemen berikutnya, undang-undang baru akan diperkenalkan yang bertujuan untuk menghentikan kekerasan dalam rumah tangga. Dalam sidang parlemen berikutnya, pemerintah akan memperkenalkan undang-undang baru yang ditujukan untuk menghentikan kekerasan dalam rumah tangga. 5. Ketika orang-orang pada umumnya adalah agennya. Contoh, semua rekaman The Beatles bisa dipinjam dari perpustakaan pusat. Anda dapat meminjam semua rekaman Beatles dari perpustakaan pusat.